Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun, sayğılı vatandaşlarım! Kiçik ay 21-nci künü saat on sekiz buçuqta Qırım vaqtı boyunca Nefes teşkilâtı Halqara ana tili kününe bağışlanğan qırımtatar tilinde beşinci onlayn imlânı keçire. Bu yıl diktantnıñ metinni jurnalist, milliy areketimizniñ faali, Nefes teşkilâtımıznıñ reisi, siyasiy mabüs Nariman Celâl yazdı. Bugün epimiz dünyanıñ çeşit köşelerine dağıldıq. Amma biz bir halqmız, bizim ana tilimiz, tarihımız, Vatanımız bar. Demek, milletimiz yaşay ve yaşaycaq. Qoşulıñız. Öz qırımtatar tilimni kerekli istegen seviyege kötermek içün onı inkişaflandırmaq kerek. Onıñ içün fevralniñ 21-inde Halqara ana tili kününe bağışlanğan beşinci yıl devamında onlayn diktant keçirilecek. Öz bilgilerini teşkermek içün bu güzel bir imkândır. Bu sene keçirilecek diktant ayrı bir şaraitte olmalı, çünki imlâ içün metinni Nariman ağa Celâl yazğan. Onıñ içün er kesni qoşulmağa çağıram. Selâm aleyküm, menim adım Zarema. Men şimdi Almaniyada yaşayım. Qırımtatar tilinde diktant yazacam. Selâm aleyküm, cemaat! Menim adım Nosivet Oleksiy. Men ukrainalı, Kiyevde yaşayım. Men iş adamı, satıcı. Mende üç tükân bar, qayda men temizlengen suv satam. Bu yıl men birazdan er yıl qırımtatar tili diktantı iştirak etmege olacağım. Buyurıñız, dostlar, qoşulıñız! Selâm aleyküm cemaat! Menim adım Elzara, men Ukrainadaki Hayriye fonduda Balalarnıñ sesleri ya da Ğolosı ditey fonduda çalışam. Bu yıl men üçünci kere Halqara ana tili munasebet ile qırımtatar tili onlayn imlânı yazacam ve sizni de davet etem. Bu imlân maña Mahace birlik içün aqqında. Onçün qoşulıñız, beraber bu imlânı yazacamız ve tuvğan tili künü beraber ötkerilecekmiz. Sağ oluñız.